Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Malipot-lipot, mga tugang na pagkaaga. Malipot in the morning. Yo! 17 mga tugang of November 2022. Kami po nagapaabot girarainin pangmusta sa lambang miyembro kan Wilog na family hanggang pugatang 7 o'clock in the morning. Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. may klase. May klase po. Pero grabe naman kung di pa kamungan mga klase. May klase na po. Sigurado lifted na po ang gabos mga tugang na suspension in klase sa mga lokal na gobyerno. Mag-arasikaso na. Mag-arasikaso na po. May klase na. May klase na. Ribo, ano ni? Timpla na pong Jim's Coffee. Timpla ng Jim's Coffee. Tamay klase na. Alas 5:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Preparado na para mga tugang sa travel pasiring sa South Korea. Jimmy Nasalita. Sa dagdag na report. Jim, come in Jim. Good morning. Yes, Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Mahali ka na naman da. Nagoro na kami kaswapon. Mamuto-muto na naman. Nakakamis ka man da sa mga panahon na dahi ka na dadangaw. Basta nantig, importante nantig. Pag nag-abot, magilingan na lang kamo, graray. Taraman mo na lang. Tama? Bueno pa magparailingan na may edad na. Ay naman nakaka-excite na magparailingan na may edad na kita. Damiling, pwede pa mambaga? Giro day naman. Latos ang tagang salbatan. Giro day naman. Hindi naman kaya. Si Director nga ni, grabe pa man ang gulo-gulo. O, di ba ka na mo problema pagkagagana sa ba't ko na mo problema ko na pagkaparataran na naman sa ko na. Sus ko. Naglalakaw na. Pagka puro problema ang nasa isip. Anyway, sabi, Bibi, salamat gilayon sa mahal na Diyos. Yes. And pasyor din sa sakuyang area of responsibility. Kumusta ang panahon dyan? Okay naman ano? Ayos na. Yes, Okay iyo. na, Bibi. Pagiling May ko, klase na. pagiling ko, maliwalas na ang langit dahil naman ki mga Ano pa man? banaagnin mga durudampog. Oho. Sa mga dagdag niya itong barita, BBB nagkondusir ng operasyon kontra sa illegal na sugal. Ang pinagsarong operatibas kan RSOU RI-5 ali ini dyan sa Campus Simeon Ola. Asin ginabatan PNP kaso hapon sa Barangay San Francisco ginabatan kung sa'y nagresulta sa pagkaka-arestar nin apat na mga koreador. Ugaring digdi sa official na report sa Albay PPO dahil na-indikar kung inibukis o waiting. Dapat na mga persona na dakop sindalo rito muta Ibaske, 72 anyos taga Kitago. Domingo Palermo, 51 anyos taga Morera. Joerly Ulikino Palisa, 37 anyos taga Inamnan Grande. Asin Edgar Paloma Olabarriok, 54 anyos. Na konfiskar sa mga ini mga bullpen, 19 PCSO peryahan ng Bayan Collection Report Form o Papilitos, 17 Royal Fortune Gaming Corporation Collection Report Form, at inantaya 8,421 pesos na koleksyon. Na dakop ini sa pigapod na in flagrante delicto. Kung saan sarong persona miyembro kan PNP nagsagin-sagin mataya, pinataya man kan kuryador. Kung sino ang dahilan para darahonan mang ini sa Ginobatan Police Headquarter para sa nagkakanigong disposisyon. Okay. Anday ko digdi pa ma-establish sa BBB. Sa report na ini kun
kung natata dinarakop na igwa man in collection report sa peryahan ng bayan. Aha. Dahil man na hindi kardigdi sa report kung ini bukis o umagid sa waiting. Yeah. Oo. Natadi. Kung dinarakop yan, nagpataya, Jimmy. Gustong Kung dinarakop yan, bukis siya do waiting yan. Dinakop nga ni, gustong sabihin illegal. No, di ba? Oh. Okay, good. Mga isus ko na naman para gari ay nako. Okay, no comment. So, yan tabi BP ang mga dagdag na informasyon Jimmy na salita din si JP News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Alas 6:25 na. Alarmario po may dagdag na istorya. Paring Al, good morning, Kamin. Yes, good morning. Alas 5 pa sana. Oo pala na, no? Gusto ko ng guyod-guyod doon para matapos na. Happy trip. Para matapos na, gusto ko ng hidalion. Ako na ko makabiyahe na tulos. Gari parang araw kaya. Hapon pa man. Happy trip na sana, ingat. Okay. Sige. Anyway, sa mga informasyon pa rin, alay ko na sana ang pigilaoman na ma-resolver kan mga poste sa Tahaw kan Tinampo. At katapos binarayaan ng padagos kan kontraktor asin kan DPWH at indang mga road widening. Yan ang pigasahan kan mga residentes dahil dahil naman nag-aaksyon ang APEC sa mga siring kaining problema. 8 anyos na sinda, lalo pa ngunyan na pursigido sinda Gobernador Noel Rosal an Nea Aleco asin ang mga konsumidores na pahalion na ang APEC sa management kan kuryente digdi sa Albay. Collection asin maintenance na sana ang sa indang rule sigunan sa APEC General Manager na si Apo Alvarez kaya dahil na talagang nalauman ang mga residentes digdi sa mga rayong barangay sa Southern kan Daraga asin Legazpi. Full na mga poste aniyaon sa Tahaw kan Tinampo haloy ng pirang taon na yan. Talagang inarawutan ng ani isiba alagad talagang maluya ang koordinasyon aksyon kan DPWH asin APEC kaya ang paglaom na sana ng mga residente aliko na sana ang maaksyon. Day manan. Gari ba man diyan kuan? Ang nasa pwesto mo niyan APEC, kaya dapat APEC ang magtrabaho kayan. Ang alay ko kaya dan ang kikasiguran kung sinda ma-assumer o dai. Nasa transition mo niyan, day man assurance na iyan may siguradong makabugtakan nanta. Baka na basta-bastang mahalan ang APEC diyan unless nabayadan sila kang ginasto. Yung bagang gusto nila. Kaya dahil kita mag-asa ng APEC ang alay ko basta-bastang makakabalik. Ikadua, dahil man ang basta-basta na basta sa magharalian, mag-ando na ko, mag-arabutan na sa kaso. Sa may concession agreement baga. Kaya, dahil kita mag-asa sa Aleco, ang gabos dapat iasa ta sa APEC, kasi na nasa pwesto mo niyan. Sad ko sa na APEC, pirang taon na, 8 anyos na, na aksyonan, ang mga siring kani problema, although nasabi, ki kontrata kani, ang DPWH sa sinan, APEC, wala ko pa kaito na dapat bago mag-construct ang Tinampo, dapat may koordinasyon. Kundi yun yan ang nangyayari na inot sa DPWH, na inot sa kontraktor, ang APEC na o dyan sa aksyon. Yun yan ang informasyon digdi sa South Area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Paregal sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 5:27. Jomar Bien, may dagdag na report. Dumang kita sa Premier Distrito Coralbay. Good morning sa mga nakatutok sa WGB sa Tabaco City. Jomar, good morning, Kamin. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa Bareta, Basado digi sa Blatter, kan Tabaco Police. Salpukan ng duwang tricycle ang nairehistro digdi na nagkausatangani ang mga driver asin pasahero kan duwang tricycle
iyon daron sa ospital kasod mang aga. Sa report, nagluluwas na alas 7:40 kasod mang aga ang tricycle na pinagmamaneho ni Ruel Maximo, 36 anyos, residente kan Barangay Bantayan, igwang pasaherong maestra na si Hazel Burion, 23 years old. Maestra ini sa Bantayan Elementary School, residente sa Santo Cristo, Tabaco. Pasiring na sinda sa Bantayan Elementary School para iatod dining teacher tamaturo kan pagabot nida sa partikan Barangay Kinastilyoan kan Tabaco City. So kasabat nindang tricycle na pigmamaneho naman ni Antonio Bondad na may duwang pasahero, si Emily Bron asin na Diana Bron, bigla na sanang buminalyo sa lane asin sinabat ng gadining tricycle na piglunadan ni Madam o kan Maestra, edon collision ng duwa, digdi sa may Purok 7 kan Barangay Kinastilyoan. Ang mga pasahero iyon tulos naman na dinarara sa ospital asin mga minor injuries man sana. Ang rason kan driver kan tricycle na biglang buminalyo nin lane, makusugunon suran, zero visibility, dahil nyaram na nakabalyo na siya kan lane asin nakabanggaan ang gad an tricycle man na. Mientras tanto sa Banuan Kantiwi, arestado ang sarong soltero na tulong taon ang nagtatago dahilan sa kasong aksulat seriousness. Sa report kan TV Police, ang suspitsado sarong 27 anyos na soltero na construction worker na residente kang Uruan TV Albay. Nagluluwas na may kaso pala na ining pinagampang na acts of lasciviousness kung saan ang mandamiento de arresto kan Nobyembre 13, 2019 pa ipinaluwas kan korte. Kasod na timingan kan mga otoridad dinidigdi sa Barangay Tigbi, kung kaya tulos na isinerbihan warrant of arrest na sa kasong pinag-aampang niya 15,000 pesos ang piyansa niya sa ginibo niyang pagtapot sa ipinagbabawal na partikan babae. Yan ang report, Jomar Bian, DZGP. Salamat, Jomar, sa report. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dumang kita mga tugang sa News Base kan DCGB. Nasa linya po si News Manager Mar de la Cruz para sa mga headlines kan mga bareta. In the morning, Paring Mar, good morning, kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines kanya na pagkaaga, Presidente Bongbong Marcos nasa Bangkok, Thailand na para sa APEC Summit. Pati ang problema sa Albay, pagururan ta duman. Ibawa nini. Paguna ko, i-resolve na rin Presidente sa problema talaga sa Albay sa Bangkok. Ibawa pala niyan. Sarabayon ngayon na. Okay. Asa sini ka mga nasyones for economic cooperation. Yes. Okay. Mga pulis, bawal mag-leave poon Disyembre 15 sa Coordinero 10 sa mga sunod na taon. Full Pebrero online, na mag-leave, Pebrero na. full online classes para sa second SEM kan school year 2022-2023. Bigbabawal na kanchet. Balik campus na ang mga estudyante. Yes. Pero pwede man nga yakon may permiso sa inda. Okay, PBBM nagtutubod na makakamtan pamanggiraray ang 20 pesos per kilo kambagas. Mantang grupo ni mga paraoma, suportado man ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos na para nina ang Pilipinas sa pagkamit sa 20 pesos per kilong bagas. Okay. Bantag asin Sulueta, padago sa pighahanap kang PNP tracker teams. Mantang suspendidong Bucor Director Bantag, tinawanin duwang opsyon ni dating Senador Drilon. Ang primero, magsumite ng counter affidavit, sampangkan piskalya, o kagong korte, o kaya day na. Okay. Dua sa Iba man. Nag-joke ni Senador. Dua sa yung mapilian mo. Dua sa na ngaya, magsumite kang counter affidavit. Oday. Ganun nag-joke Senador, no? Iyon man sa bagay. Sa realidad, iyon man ang God. Pagka dumanda sa pig-isyong supina, dapat mag-presentaraan
pigaligat na mastermind Iyo. sa korte sa pinagtalaan na pizza. Pero ang hapot yan pa kung is na di bantag talagang dahil niya pag-receive yun ito dahil magsimba, ganun mangyari? Posibleng may legal action yan. Okay. Aha. Mhm. Okay? House panel inaprobaran ng protestong lay na matugot sa atap na pagboto kan senior citizens sa Aha. PWD. Aha. US Vice President Kamala Harris nakatalaan na magkipagilingan kina Presidente Bongbong Marcos sa Vice President Sara. Mm. Mantang mga ma-resign bagong Disyembre, makaka-receive ng mga girarin in 13th month pay. Okay. Ikatalong aldaw kan 2022 bar exams, ginibo kasud mang Miyerkules. Mhm. Uni na, propestong lay na magpapataw ng padusa sa mga balimbing sa politika, lusot na sa House Committee level. Kisa sponsor ka? Asi dati mong presidente, asin mo niya Deputy House Speaker, Ada ko siyang marabasan ka? ay, ang rason baga, ngaya nawara ngaya ang ideological kang politika. Makalusot daw yan? Makalusot daw? Posible garo ta. Sinda baga may pinakadakulang ruling party ko niyan. Tatamaan ka, so kagrupo niya man sana. At hindi bawal ngaya magbalyo. Salbatana. Sarong taon, Bago mag-eleksyon. matapos o bago ng eleksyon. Masabi ko si PJMA, dating PJMA, garo nga ako nga, biktima kay niya. Matindi pati, pag ka nagbalyo, automatic, tangkas ka sa pwestong ginanahan mo. Binarayaan niya ako ang eleksyon, ha? Okay, sayang din yung mga headlines mo ng pagkaga at dyan ng PYS Enterprises. Anak po sana Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calgi dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo PYS niyo yan, 24/7 konektado kung maski na yung load. From Santo Domingo Broadcasting Center, ini po si Mardila. Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, tara muntana daw kung anon magiging kamugtakan kang panahon. Kusanin ko, gari okay man ngunya. Kuan baga, nahiling ko na so bulan. Bata, bata pala nag-launch kaso hapon gito, 16. Ang nasa kibago mga tugang na ano ini, bago na Space Seattle, pasiring duman sa bulan, Artemis, maduman sa bulan. Good morning, Paring Mike. Yes, good morning din sa iyo, Sir Henry. Oy. Sa ating mga tagapakinig yan sa DZTV. Magandang umaga, long time no hear, mukhang maraming nakakamiss sa'yo. Ganun ba? Namimiss ko rin marami. Malamig ang panahon. Sige, Paring Mike, go ahead po sa forecast natin ngayong araw, on the air ka. Sige. Kaninang alas 3 ng madaling araw, yung ating binabantayan na low pressure area, base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa 200 kilometers south-southeast ng General Santos City. Or ito ay nasa layong 990 kilometers timog-timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 4.5 degrees north, 126 degrees east. Itong nasabing low pressure area ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone o yung tinatawag nating ITCZ na nakakaapekto sa Mindanao at sa Palawan. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat pagkulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ng Ihiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Ko, nag-uulat. Hello, Paring Mike. Yung low pressure bang yan, may chance ang maging bagyo? Ay, mababa pa ang chance. Ay, very good. Sa loob ng 24 Very good. oras. Sa medyo malayo naman po sa atin to. Nasa,
200 kilometers, timog-timog sila ng General Santos City. Kaya lang nakapaloob to sa Intertropical Convergence Zone. Ayun, pero papasok ba siya sa PAR natin? Actually, kapag nasa part 2 eh. Nasa part? Kaya nakapaloob nga siya sa Intertropical Convergence Zone, so medyo gumagalaw-galaw siya. Halos, nasa boundary to ng PAR ngayon eh. Kaya lang sa labas. I see, okay. Kung pumasok siya, may chance ba siyang tumama sa kalupaan pare? Malapit to sa sa Mindanao eh. Okay. Ito. Ayun. Okay, so sana hindi masyadong malakas yan, ano? Hindi, medyo may mapagulan to. Pero sa Bicol, kumusta? Sa Mindanao. Sa Bicol, malayo ba to? O ano ang magiging posibleng mangyari? Medyo naman to, nakaka-apekto yung ng trough extension. Hindi low pressure area to. So, yun nga po, medyo makakaransay na maulap na pag-uwi na may kalakat na mga pagulan at pagtulog. Pero hindi ganun kalakas naman kung sakali magkaroon ng pagulan. I see, okay. Sige, paring Mike, maraming salamat ha. Okay, maganda naman to. Yes, thank you. Mabuhay ang pag-asa. Yun, may masamang panahon pero kung daw, medyo malayo naman sa atin. Sana hindi siya tumama sa anumang kalupaan ng Pilipinas. Nasa may Mindanao area. Low pressure pa lang. Medyo mahina pa daw ang chance na ito ay maging isang bagyo. Okay. Mga tugang, dumang kita kay Lowens Barcena sa dagdag na report. Good morning, Lowens. Come in. Hello. Go ahead. Yes, salamat tabi VP. Good morning. Happy trip. Salamat. Inaga ko digding nakaulay. Ano? Mamimiss ka da. Dako naman talaga nagtaramkan sa ko. Iyo. Dako naman talaga nagsasabi ka. So, experience niya sa imong magayon. Pero ano yun mas dako nagtaram kay Derek Edwin? Ano? Mamimiss mingi ka? Inda. Day ko ara. Bala ka. Bala ka. Ikang bala ka. Okay. Sige, go. Roger to the tabi BP Henry sa mga dagdag pang bareta sarong 28 anyos na soltero ang dakdag sa otoridad pagkatapos na makumpiskaranin illegal na badil sa kinasang firearm buy-bust operation kontra sa iya sa Barangay 27 Victory Village, Legazpi City, Kasubanggi. Ang suspect basado digdi sa Legazpi City Police iyo si Certain Jose Buen Montejo Jr. daing trabaho na taga Puro 4 kan Barangay San Roque, Legazpi City. Sigon sa kapulisan nasa kote ang suspect pagkatapos na magpabakal ini sa sarong pusher buyer nin bako dokumentadong kalibre 38 badil na day aram ka ini na an 4,000 anas ama ng ribong budel money asin 500 pesos na ang tunay na kwarta tangani na siya mabanwit sa nasambitan ng operasyon na ilan ka ini na kumpiskara na nga ni sining na bagay na persona asin ang narestadong persona asin ang mga nakumpiskar na ebidensya na magduduon sa iya idinaradigdi sa ipatura para sa formal na disposisyon na makakahampang sa kaso kan pagbayular sa RA 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na pinagpapahigot niya na i-implementar kang kapulisan digdi sa Legazpi para mapreventaran daw ang krimen asin violensya darakan na mga tao na igwanin na mga bako dokumentadong mga badil. Iyan tabi VP mga dagdag pang istorya haliligdi sa lawas sa Kopo, CLDB. Salamat Lowen sa dagdag na istorya in the morning. Uy, madali na. 17 na lang mga tugang, alas 6 na. Dumang kita sa Daragalbay, sa bayan ng Daraga tayo. Joshua, good morning. Pasok. Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta, kainot-inuting babayi na ipigdesignar bilang commanding officer kang 9th Civil Military Operations Kaagapay Batalyon kang Philippine Army. Si Lieutenant Colonel Genevieve Danyas, asin kasuod
formal na ipinalis sa iya ang nasabi ng komandansya. Pinalidahan kay ni bilang leader kan nasabing grupo si outgoing Lieutenant Colonel Alan Mangaser. Nangunyan, iyo ang ipinadara sa 22nd Infantry Battalion duman sa probinsya kan Sorsogon. Ang change of command na ni DP pinanginutod kasud mga hapon ni Assistant Division Commander kan 9th Infantry Division kan Philippine Army na si Brigadier General Jaime Abawag Jr. kung sain. Pinasalamatan kay ni si Mangaser sa naging serbisyo kay ni sa Kaagapay Batalyon as in ipig-welcomean ang bagong commanding officer na si Danyas. Kumpiyansa si Abawag na matrayumpong magigibo ni Danyas ang anuman na trabahong hahampangon kay ni bilang leader. Mientras tanto, si Danyas naman asin maisog na inako ang anuman na challenges. Sigun sa iya, bagamat babae, asin ka inot-inuti pang babae na naging commander kan Kaagapay Batalyon. Sarong onra ang siring na designasyon asin padagos niyang ibubusol ang sa indang misyon na makapagkondosir din mahiwasan na area operations. Dagdag ni Danyas, ipagpapadagos naman ang pagpapakasugpakan sa indang mga personahe sa paagi ng mga trainings asin iba pang exercises kaiba iba pang units kan army. Siring na papangatamanan man ang lambang personahe. Tangani matanos kan mga ining magibo ang sa indang mga duty. Sa pagsalida ni Danyas kay mga sir, iprinomiso ni Danyas na padagos ang sa indang pagtatabangan. Tangani maabot ang katrangkiluhan sa rehiyon Bicol. The best. Primerong babayi. Yes. Na ano nga na po ka sa iya? Ano nga po sa iya nga ni? Commanding officer. The infantry, ano ito? Sa position Commanding niya? officer kang 9th Civil Military Operations o Kaagapay Batalyon. Iyan. Imagine sarang babae ang commander kan sarang batalyon. Yes. Matindi ano? Okay, good luck po madam. Mabuhay po kamo. Yes. Sige. Yes, okay. Ay, good morning, Ma'am Palanta BP. Kasay mo na po ining madihon kay Doktora Edna Freyatan, ang Municipal Health Officer dyan sa Ayo, iyo mananggad, iyo mananggad. Welcome back tabi madi. Iyo mananggad ano? Iyo mananggad. May pigninungan kami, ninangan kami kan sa kasal. Every GD pala ni VP si Doktora. Good luck madi. Mabuhay ka tabi. Madi. Yes. Merry Christmas tabi. Diretsong niya Merry Christmas ano. Okay, sige. Okay, good morning tabi Doktora. Yan VP ang mga dagdag sa bareta. Haligigi sa lawas, Joshua Bino. Thank you. O, tapos unta na ini. Ay, may naimagayon uning picture digdi sa... Sa kwan, may pinadala sa kuyang picture. Korean. Ay, so. Hanggang sa nakita sa pag-appreciate ka ini. Anapon mo nga tabi ning pamangkin ko sa Korea. Duman siya sa Seoul. Oni ang number niya. I-text mo or i-chat mo ang pangalan niya. Oni. Single pa po yan. Ugaring 37 na. Sabi sa ko, kung madyadigdi ngaya po si Tito Henry M, i-chat niya lang ako. Tangani na ma-guide ko sinda. Sinda pa naman ko man siya. Ma-guide ko sinda. Digdi sa Seoul. Yan. Sige po. Don't mention my name, Pads. Okay. Thank you, Tabi, Pads. Mads. Salamat, Salamat, Tabi, Mads. Sige, chat ko ini. May waso nun bagan South Korea, Seoul, South Korea. Pero i-chat ko. I-chat ko ta. Makalakaw-lakaw lamang ki separado. Makalibre lamang ki pagkaon. Nasa linya po mga tugang si Ans Galero. Good morning, Ans. Anyong hasayo. Ano nga nang sabihin kan siring man sa Korea? Hindi ko alam. Ayan, aram ko pala. Ching Chong Liu. Otok eh. Yoki Nonggapsal. Samgyupsal. Yung Kwanglong. Yung Gopsal SM. Tulukan lang kita ni Kuya Boy. Anyong hasayo. Sarangin. Hanginong. Ayun na. Ready ka na?
Ma-ready na ako totoo, pero ready naman sa gamit. Basta, ikang pag-asa ko naman. Magdukot-dukot ka lang. Kabuk ka, Jimmy, sa kuya, ha? Oo. Palamang, pangulang lamang sa lipot. Lipod mo, pirmi ang lipot ka. Tuwa kami maulang sa iyo sa lipot. Kung sa paros, garay ka, ano yan, garay ka, habagat. Okay, sige, go. Anyway, VP, good morning sa mga paraantabay. Tranquilo man ang Albay District sa nakalihis sa 24 oras. Mientras tanto, sa iba pa niya itong informasyon, talagang desidido ang gobyerno lokal ni Legazpi na pakusugon ang programa kontra sa illegal na droga. Matapos na formal ng ilansar ka na gobyerno lokal sa Paagican City Anti-Drug and Abuse Council sa pamamayon ni OIC Debbie Baltasar katawang na nagkapera pang mga opisina de gobyerno siring kanday LGS in PIDEA Albay ang sa indang programang Adapt a PWOD program. Ang nakatuyuhan ka na programang ini sigon kay Baltasar iyo ang mahasa ang mga dati nang nagaramit ng illegal na droga na mapagayon ang sindang skills o kaya talento asin sinda makatabang sa pag-inganyar kan mga residentes kan barangay na dainang gad maglaog sa impluwensya kan illegal na droga. Sinabi man VP ni PIDEA Albay Officer Noe Brigel na dakula ang tabang kay ini dahil sa kun in kaso man magmaterialize ang programang ini ang mga PWOD o kaya persons who use drugs iyo ang makakatabang ninda sa paglibot-libot asin na pagkondusir nin barangay anti-drug clearing operations dahilan sa kun in kaso man na igwasinda nin mga training o kaya teripon sindaan itatap para magtao din inspirational messages. Sa kanya naglalalaom ang PIDEA Albay asin man ang LGU Legazpi sa Paagican Kadak na mas magpadagos asin mas maghiwas pa ang programang ini. Aha. WVP ang informasyon kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Thank you, Ann. Sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit. O text na po sa inyong mga birthday greetings, ha? Babasahon tayo yan, mga tugang pakalaypas lang kayo ni, ha? I-text na po sa 0995-398-1813. Nawalat ko so cellphone ko na smart, ha? So sa kuyang gadget na smart number, ang number, nawalat ko po naman sa kanto habang naka-charge ka sa bangi. Dahil ko na reparo mo niya na aga. Sa Globe na lang po kamo mag-text, ha? Sa 0995-398-1813. 0995-398-1813. Okay? Mga dagdag na kaaraman in the morning. Aram no nindo mga tugang na dead skin cells saroon na main ingredient sa alpog sarong. Sigon sa Imperial College London, ang mga tao na nagashed nin nasa 200 milyon na skin cells kada oras, asin ang mga ini napapaduman kung saan kapag kita nasa laog daw kang harong, dai ka man komportable sa ideya sa skin dust. Dapat mong maarama na igwanan report hali sa American Chemical Society asin na pag-arama na igwang skin oil na pig-apod na Esqualene na natural na nagpapabawas kan indoor ozone levels na sagkod 15%. Nagsasabot ko ining binasa ko. Nagsasabot ko pang maray sa binasa ko. Masabutan naman sa narin daw. Kaya ade ko muna po ipaliwanag ka. Hanggang ngunyan tabi mga tugang pig sa sabot ko pa. Henry M. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik tayo sa program. May mga birthday in the morning. Ngunyan pungal daw, mga tugang ni... Ano ini? Ano nga nang aldaw niya? Webes po. Happy birthday po sa mga birthday. Sandali lang. Napanunan niyo na mga... Ano yung nangyari kayo? Nababasahon tango niya na. Ito. Good morning daw. Watching from Ginubatan, Albay. Sabi ni J. Belizoro. Joe Cabria, happy birthday po to my baby girl na si Rainsel Zamara Ariete Cabria. Yan. Sabi ni Madam Joe Ariete Cabria. Merna Abadesa nagsabi, naghihiling na siya sa San Francisco Legazpi. Ay po sa Purok Uno Lidong Lasawas family. Yan. Good morning. Good morning daw sa mga taga dyan sa Rapu-Rapu Albay, sa gabos na mga kababayan ko. Sabi ni Romeo Bon Buesing. Bufa Kampit Aniong. Good morning, watching from Pawa, Legazpi. You'll have many more. Good morning, Tabi. Good morning, Henry. Good morning kay incoming Barangay Kapitan Joel Baloloy kan Barangay Lapu-Lapu, Legazpi. Talaga. Sabi ni Vicente Camacho. Leo Moral, watching from Davao. Annalisa Banwa. Oy, classmate. Good morning, Tabi. Sabi niya, good morning, Sir Henry, my classmate. Morning. Good morning, Tabi. Sabi ni Elvera Toledo. Happy 23rd birthday kay Lau Balilo. And may God continue to bless you more and may your birthday wishes come true. Yun. Okay. Yan po sa tuyang mga birthday greetings in the morning. Birthday greetings tayo. Sandali la ito. Ay si Ate Kayen mata na Good morning, Ate Kayen. Mag-Jim's Coffee na po sa mga daay po nakakabakal kay Jim's Coffee sa Metro Gaisano. Igwaden, available naman po. Ako nagbakal. Pakigreet din po sa bunso ko. Happy 18th birthday to my bunso Clint Vincent Ruan Liobrera. Love you always. Stay kind and sweet. Thank you. Yan. Morning.
Si Bonso, birthday ngon yan. Si Kuya Putput ini ba man? Happy 18th birthday kay Clint Vincent Ruan. Yan. Okay, sige po. Good morning. Happy 8th birthday kay Kayla Pasimio. Ay, kanpit sa 12 pa ini. November 12 pa pala ini. Late na masyado ini kay Ate Lodi. Morning daw sa mga women's dyan sa ano yan. Kay Ate Lodi Pasimio, maray na aga tabi sa imo, ha? At saka, good morning tabi. Happy birthday. Happy. Okay na, nabasa ko na to. May mga, good morning, Hen. Pakigreet kami digdi sa Legazpi City Public Market. Dami naming nakikinig sa ngayon. Maraming salamat po. Okay. Ay, sandali lang ha. Oh, mayroon pa. We got a gift for you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older now. You're growing older now. You're growing older now. Happy birthday to you. Okay na, wala na. Okay na. O sige daw, pasensya na ha. Dahil ko, baka may nag-text duman sa tuyang smart na numero sa 0928. Dahil ko po nadara sa kuyang cellphone. Dahil lang po ka mo mag-text sa tuyang globe number 0995-398-1813. Okay. Iba man ngayon ito. So eldest ito kan. Okay pala. Okay. O basta mag-Jim's Coffee ha. Mga tugang para po sa pagpapakusugan sa tuyang immune system, Jim's Coffee po ang dapat na inomon. May plus ka na sa life, may ingrediente na may kakaibang sangkap. Kaya po kung magkakape ka mo, dapat po Jim's 5-in-1 coffee mix na. Iga po nin Korean ginseng na nagkakatabang sa tuyang lawas para maging babaskog, asin, maging makusugpuan sa tuyang memorya. Iga man po ining agaricus mushroom na marhay na antioxidant na mayaman po sa dietary fiber, vitamins, minerals at beta-glucans para labanan po sa tuyang mga cancer cells sa lawas. Para po magusugan sa tuyang immune system, sabayan po yan mga tugang nin tamang diet as in healthy lifestyle. As in po, syempre, pag naka-break time, sabayan po nin pag-inom nin iba-ibang variant kan Jim's Coffee. Available yan sa mga leading groceries, supermarkets and drugstores sa indong mga lugar. Yan po dyan ang Jim's 5-in-1 Jim's with ginseng extract. Yan. Iga po, para sa mga kalalakihan yan Jim's with ginseng extract. Para sa mga lalaki yan Pwede man ang babae mag-inom Buday ko po dyan kay Jim's Black Coffee Iga po kay Jim's Sugar Free Para po naman sa mga haralang kawan sugar. Siring man po 7-in-1 coffee mix as in 3 and 5-in-1 no sugar added. Yan Kung makape, dapat po mga tugang Jim's Coffee na. Okay. Happy birthday po kay Verlin Bautista Longoria. Ngunyan pong November 18 sa harong pagkamot Daragalbay. From MMC, good morning Manay Merly Caceres dyan sa Bitano. Kay Christy Arena Abion po, pakigreet happy birthday from Tita Karen ng Puro. Happy birthday. Good morning, happy birthday po kay Teresita Buendia Apin. At saka kay Christy Abion Arena. Good morning tabi sa Familia Africa dyan po sa Puro. Sabi ni Karen Salen. Marinaga po mga taga Puro, Legazpi. Good morning tabi from Bungalon. Bungalon family yan Sabi ni Jay Acuña, Migo, tinamaan mo ng gadmigo, siguraduhan mo na apektado kan proposed bill na ito tungkol sa mga pig-apon na mga political butterfly. Good morning, amigong Jay. Happy birthday po kay Ma'am Evelyn Antonio ng Kabangan, Kamaligalbay. Hali po sa Pamilya Antonio. Okay? Good morning kay Jonas Rosal. Okay? Happy birthday. Ang mga bareta, mga tugang masunod na digdi po sa morning hirit ngunyang pungaldaw na ini. Sa pagkalipas lang, kaning station identification.
Medyo balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 6:02 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta pagpasar sa 2023 provincial budget. Dahil man apektado mas kinagkaigwaning balasahan sa sangguniang panlalawigan kanalba. 407 household beneficiaries na nakagraduar na sa 4Ps. Marcos matender sa APEC Summit. Presyo kan bagas pwedeng magbaba sa 20 kilos kada kilo. Bantag inagyat na magluwas sa sinampangon ang kaso may kinaraman sa panggagadaan. Mga tugang detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal, dai magakapektar ang politika asin mayor na rigodon kan committee chairmanship sa sangguniang panlalawigan kan Albay sa deliberasyon asin pagpasarkan sa indang budget sa fiscal year 2023. Inan siniguro ni Vice Gobernador Grex Lagman kung saan siyang sinabi na pigadala nindang marhayan magiging alokasyon nin pondo sa kada opisina asin proyekto kan gobyerno probinsyal kan Albay. Despite all the political dynamics going around, hindi po mapopoliticize ang budget deliberations. That is one thing that I'm very proud of, na nag-ikotapi kaming talagang outstanding overriding overhaul. Makotapi sarong issue para magwari ang mga tao, ang mga albayano na mapopoliticize. Meaning to say, kung ano tabi ang mga napag-ulayan na sa budget, di ba madagustan? Sigon kay Lagman, pinuna na ang deliberasyon kay ni Sanggunian kung saan may mga date pang adjustment ng gigibuhon alagad sinabi niyang tataunan ng prioridad ng health and social services. Paliwanag ni Lagman na daiman mapabayaan ang mga eksistidong infrastruktura araw kan ospital dahilan tanalokaran naman ini kinakaipuhan na fundo. Let us give the albayanos their due. Kung ano ang dapat makuha ninda, itaw ta sa inda. Kung ano ang napag-ulayan ta sa ELA, gibuhon ta. So I'm confident na ining budget na for 2023 will be reflective of the needs of our constituents in Albay. So ipuha, i-maximize sana ang anong igo kita. Itaw ta sa mga tao na talagang kaipuhan ninda ini. Itaw ta para sa inda. Sinabi kan Vice Gobernador na posibleng sa ultimong simana kan Nobyembre, handa naman ini asin sa primerong simana kan Disyembre, may papadara na sa Department of Budget and Management. Nagalam si Lagman ang fundo para sa masunod na taon, magkakatabang tanganing matabangan ang mga albayanos. Mientras tanto, mga tugang dagdag na report, mga nagtitim o mga nagpuputol nin mga sanganin kahoy, napig-hire kan APEC tinuyaw ni J. Aconia kan DPWH. Jimmy sa report. Sinita ni Sir J. Aconia appointment kan DPWH sa pagmangnokan na mga tinampo digdi sa Tercer Distrito kan Albay kan DPWH an mga personang nagtatakras kan mga sanganin kahoy na nagdudurukot sa mga kablikan APEC kung sainan katuyuhan maminimisar ang serye ni na mga brownout. Sigun kay Sir J. Aconia, ang kontraktor na nakakontrata sa tatakras kan mga sangakan kahoy, dahil man pigahali sa mga gilid kan highway. Ang mga sanga ay imbes iwiwaralat sana, dahil nakapagpugol si Sir J. Aconia, tinaraman ang mga personahes na pig-hire kanapik na kung pwede i-pull out ang mga tinapyas nindang mga sanga sa pagsabing makanos ko nangaya kaya ang mga ini sa gilid kan tinampo primero delikado sa aksidente asin mahost pati ang ligaw kan Miss Earth pageant bako magayon kon masamukon ang mga gilid kan tinampo. Ang problema, tinugaan sana si Sir J. Aconia, ang sabi hahalion, alagad kan pag-uli kay ni kasuhapon, yaon man giraray, day man hinarali sa gilid kan highway, ang mga tinarapyas na mga sanga,
asin mahihiling ini sa magilid kan tinampo, sakop kan barangay Binugsakan, Banaw, direksyon going sa syudad kan Ligaw, pangapudan sa kontraktor kainin, napakarayon man an sa idang trabaho, an makanos na parte kaso hapon, brown out sa ginubatan dahilan nga ni kan trimming na ini, kan mga kahoy an matindi, kung kasuari nabawasan ang mga sangakan kahoy na nagdudurukot sa kable, iyo man lugod supag para puro palsok kan serbisyo kan api kaso bangi sa area kan ginubatan Albay. Jimmy Nasalita di si Jimmy News. Saro si Vince Rafael Operiano, 9 anyos na chess champion hali sa Was Albay. Sa mga beneficiaryos kan 4Ps na tawanan onra kan Department of Social Welfare and Development asin gobyerno probinsyal kan Albay sa Provincial Uswag Pugay Tagumpay sa Albay Astrodome. Kamautan kan DSW Region 5 na tawanan onra ang mga 4Ps beneficiaries sa probinsya na natabangan na makatapos kan sa indang pag-aadal. Siring man maitapok o maitampok ang sa indang trayumpo bilang inspirasyon lalo na sa mga kapanindatios. Sinabi ni National Program Manager Director Gemma Gabuya na nasa 1,570 elementary, 868 na high school asin 500 na college, 4Ps graduates nang natabangan kan DSWD sa Albay. Bawang napiglalaag sa ibabaw kan bote nin tubig para makapaghali nin lamok. Bako totoo, sigon sa Department of Health. Lawrence Barcena sa report. Kainin katotohanan ang paglaag ning tinusok na bawang. Asin inilaag sa ibabaw kan may laog na tubig na bukas na bottled water para makapaali kan mga lamok. Ini ang maduo na ipinagunambitan sa DCGB News ni DOH Bicol Entomologist John Dominic Bulunya na sulumenting search and destroy o ang paghanap asin pagraot, pagdistrungkar kan mga pinag-iistaran asin pinagbubuyan nin lamok ang sulamenting makakasolusyon para day ini magparadarakol asin mga gatin mabibiktima para magkaigwa inininhelang na dengue. Manunutaran na sikat kaya sa social media asin trending ang mga siring kening mga tips alagad sigun kay Bulunya ang mas epektibong solusyon ang kalinigan asin pagmantinirman sana na dapat na inimay istaran ang mga lamok. Manunutaran na nadigdi sa Kabikulan na nagdiid na daw ang mga kaso ng dengue asin nasigun sa iya mas marhay na imantinir ini asin mag-iring at manggiraray ang publiko lalo na patingon niya na mauran dakulo na maiistakanin mga tubig matitipunan ng tubig na pwedeng pagburunayan kainin kaya dapat to pagtagari parohon kana kada may harong ang mga siring kening bagay tayo ni ang nagiging kausa para magparadarakol ang mga ini ang sulamenteng sigun kay Bulunya kalinigan sa iya isang ipinag-uunambitan sa liwat bakuan kung ano pa man na ibang bagay. Dagdag na Bareta, ako po sa LDB. Bilang pagsunod sa tamang proseso sa pagnumbrar asin pag-aprobar sa anuman na nombramiento, nakatala na gibuhon mo niya na aldaw kan sanggo ni ang panlunsod kan Legazpi ang sa indang special session tanganing matukar asin posibleng aprobaran ang nombramiento ni Darlito Perez bilang pamayo kan Human Resource Management Office asin Sheila Nas bilang City Agriculturist. Ang siring na bagay medyo na atraso matapos magkaigwanin manifestasyon si Councilor Butch Lucila na dapat mag-agi sa tamang proseso ang pagtukar asin pag-aprobar sa nombramiento kan sisayman na persona na matukaw sa pwesto. Pag-obserbar sa siyudad de Legazpi kan National Araw ng Pagbasa, ibinubusol ni Konsehal JP Lee. Report kay Ange Galero. Ibinusol ni Konsehal Joseph Philip Lee sa sanggunian panlungsod ng Legazpi ang sarong Solusyon na mainganyar sa syudad ng Legazpi na magkaiguan ng obserbasyon para sa taon-taon na selebrasyon ka National Araw ng Pagbasa sa maabot na ika-27 kan bulan ka Nobyembre. Sinabi sa DCGB News ni Konsehal Lee na ini nakaangkla sa Republic Act 10556 o ang The Araw ng Pag-asa Act of 2013 kung saan ini pagsiselebrar sa nasambitan ng petsa kada taon. Natuyuhan kan ibinusol niyang lakdang na matauhan ng importansya asin mapakusog ang literacy asin reading skills kan mga Legazpenyo lalo na kan mga kaakian. Dapat daw
Suportaran ini kan gobyerno lokal ni Legazpi sa paaginin man lain-lain aktibidad, siring kan reading sessions, debates, writing contest asin iba pa. Naglalaom si Konsehal Lee na makakatabang ini sa mga estudyante lalo naman sa Division Office of Legazpi kan DepEd digdi sa tuyang syudad. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. 40 o kaya maabot sa 407 na pamilya ang nagtapos na bilang Pantawid Pamilya Filipino Program of for Peace Beneficiaries sa probinsya Canalbay. Sinabi ni National Manager Director Gemma Gabuya na 150 kainihali sa Legazpi, 143 sa Daraga, 39 sa Bakakay, asin 50 sa Tabaco, asin Ligao, mantang 25 hali sa Villar Albay. Nasa sobra sa 1,500 kaini ang mga estudyante sa elementarya, sobra man sa 800 ang high school, asin sobra sa 500 ang college graduate na natabangan kan Department of Social Welfare and Development sa pagi ka nasabing programa. Ginibo, asarbay astroluma pagdaon ng pagmidbid sa mga 4-piece beneficiaries na natabangan na makapagtapos kan pag-eskwela sa sendang mga aki asin midbid man ang trayumpo kanibang beneficiaryo tanganing maging inspirasyon kaniba pang miyembro kan grupo sosyedad. Saro sa mga ehemplo kay ni iyo si Vince Rafael Operiano, 9 anyos na naging chess champion hali sa Wasalbay, konsen saro siya sa nataunanin pagmidbid kan DSWD asin kan gobyerno probinsyal. Al Armario may dagdag na report. Mapapod man in legislative inquiry ang sanggunian na panglungsod kan Legazpi sa mga negosyante nin gasolina o krudo asin Department of Trade and Industry kung natatama sa langkaw ang presyo digdi sa Legazpi kumpara sa ibang lugar. Yan ang bigbusol na resolusyon ni City Councilor Alex Howe. Sigon kay Howe, may mga feedback na motorista na masalangkaw talaga ang presyo kan gasolina asin krudo digdi sa Legazpi kumpara sa 1st District, sa Kamalig asin ibapang gasoline station sa 3rd District kan Albay. Kung minsan mas barato pa nga ni ang mga tingi-tingi na negosyo kan iba sa mga barangay kumpara sa mga gasoline station sa sentro kan Legazpi. Kaya ini ang gusto masabutan ka sa ang palunsod para makabilog man in rekomendasyon in aid of legislation. Alarmario, DCGB. Nagkapirang barangay sa Daraga Albay, linubog sa baha kaswapon, darakan panagos na paguran. Basura ang saro sa mga nariparong problema. Joshua Bino sa report. Basura, mga nakabara sa mga drainage system ang saro sa marereparo digdi sa Daraga Albay. Pero igwaning pag-uuran na minakausanin pagbabaha. Kasuudma, Nobyembre 16, makusog ang naging bagsakan oran kung kaya reparo naman ang pagbaha sa nagkapirang mga barangay. Sa barangay Maroroy, sa pagkipag-ulay taman kay Kapitan Toto Lobiano, ipigpaibakwar niya ang nasa 10 pamilya sa Purok 5 kan sa iyang nasasakupan. Tangan imalikayan ang anuman na aksidente darakan pagbaha sa lugar. Para mientras ining inibakwar sa barangay hall asin kan maghupa, tulos man na nakauli sa kanya-kanyang harong. Sa barangay San Roque, sa dulo kan T. Perez Street, sa may ibaba sa Nakan Munisipyo, bandang alas 9 ang pagkaaga, nagkapirang minutos na nagkaburuhol-buhol ang bulos kan trapiko dahilan sa paabot tuhod na baha. Mantang sa may parte kan Raidor Street, sarong salit na kanal nin bahaan o minapaw, buminulos ang tubig sa mga tinampo, paghupa kan baha ang nawalat mga basura, kadaklan mga plastik. Kung namatandaan, naging pangapunan kay ito ni Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO Officer in Charge Direct sa Dihupos. Patinakan Municipal Engineering sa pamayon ni Engineer Phil Montaliana na likayan ang pagparatarapok ng basura kung sain-sain, lalo sa mga kanala. Tayo ini ang minakausanin pagkabara sa mga drainage and tendency. Maapaw asin mabaha sa mga tinampo. Kung marumduman kan tumilikod na mga bulan, puga-puga ang Municipal Engineering sa pagbungkal asin diklaging kan mga kanal. Kadaklan sa mga nakakalkag may mga halong basura, alagad sagkod sa ngumyan. Kung minabaha, marireparo man giyaray ang mga basura na minakalat sa palibot. Nagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya itong bareta sa oras na 16 makalipas ang alas 6 ng aga, sarong menor de edad nadakop na nagpapabakal nin Shabu sa syudad nin Tabaco. Joe Barbien sa report. Arestado Kasubanggi
kan mga miyembros kan Tabaco Police an sarong minor de edad dahilan sa pagpabakal ng droga ang suspitsado sarong 17 anyos na lalaki, soltero, residente kan Purok 1 Barangay Tayhi kan Tabaco City. Basado sa report na nako kan DCGB News, ang naunambitan na suspitsado sa mga bagong na-identify kan Tabaco Police bilang persona na naiimbwelto sa illegal na droga. Kung kaya nagkasasindanin bypass operation kasudma para targeton ini. Asin na alas 7:30 kasubanggi matrayumpong nahulog sa kamot kan autoridad ang minor de edad na ini matapos na kuminagat sa paon kan mga pulis. Asin pinabakalan nin sarong sachet kan pinagtutuburan na shabu an ipinaon na persona kan mga autoridad kantidad nin 2,000 pesos na kwarta o kabayadan ang katukal kan shabu na ipinabakal kan suspitsado sa mga autoridad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:17, digdi po sa GB News Express. Mga bareta sa lado nasyonal, masunod, magalipas lang po Kenny. GB News Express. GB News Express. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Taong 2006, ipinasar kan Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran kan Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar nin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeless tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeless tablet na. Unilab yan.
750 pesos SRP. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremelez tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa Lado Nasyonal. Nasa Bangkok, Thailand na po si Presidente Bongbong Marcos Jr. Handa mga bandang alas 6:20 nin banggi sa Manila time, asin alas 5:20 nin hapon duman sa Thailand kasuhab udma. Sobra tunong oras ang durasyon kan biyahe kan presidente, asin kaibahan niyang delegasyon gikan sa Manila sagod Bangkok, kung saan kaibahan ang presidente sa First Lady Liza Araneta Marcos. Dahil nagkaigwanin interview ang media delegation sa presidente sa PR 001 na sa iyang ginibo sa naging biyahe kini sa Cambodia. Ngunyan aldaw, mapunan sayang 4 na aldaw na working visit, partikular na sa iyang kainot-inuting pag-atender sa APEC Summit. Bilang presidente kan Republika, sagkod Sabado sa Thailand ang presidente kung saan apera sa pag-atender sa APEC Summit. Magiging aktibidad kaini ang pagkipaghilingan asin pagngungumusta sa Filipino community. Kansilado na ang gabos na leave kan mga pulis poon Disyembre 15, 2022 sagkod Enero 10, 2023. Inang anunsyo kan Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Kasunod man kan nag-abang adang-adang na holiday season. Sigon kay Fajardo, susugman ini sa direktiba ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. para masiguro na ang maximum deployment kan mga pulis para sa seguridad ngunya na Pasko. Magin ang mga pulis na naka-assign sa administrative duty required na mag-conduct tanin patrol duty para pakusugon ang police visibility. Paliwanag kainin na sa siring na panahon, naglalangko ang krimen lalo na ang panghabas dahil pig-aprobitsaran kan mga kriminal ang pag-shopping kan mga tao mantang harani ang Pasko. Ipinag-orden kan Commission on Higher Education o CHED sa mga higher education institutions na mag-officer na nin full on-site learning o hybrid learning modality sa mga estudyante pon sa ikaduwang semestre kan school year 2022-2023. Base sa pinaluwas na bagong guidelines kan CHED, ipinagbawal na ang full online classes na daing permiso kan komisyon. Gustong sabihon, dapat nang magbelta sa campus ang mga estudyante sa kolehiyo. Apera digdi, balik face-to-face setup na ang mga on-the-job o OJT training. Ang mga aktibidad kang National Service Training Program o NSTP asin mga laboratory courses. Mientras natutugutan naman ang pagpadagos kan online classes kan Open and Distance Learning o ODL institutions araw kan UP Open University asin PUP Open University System. Dai nawawaranin pag-asa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makamtan kan sayang administrasyon ang 20 pesos kada kilo nin presyo nin bagas. Ginibok ang presidente ng pahayag sa launching ceremony kan kadiwa ng Pasko Project kaso udmang hapon o aga sa Barangay Addition Hill sa Mandaluyong City. Sigon sa presidente, sa paglansanin kadiwa ng Pasko Project sa 14 mga lugar sa nasyon, makakabakal ang sisaymanin 25 pesos kada kilo na National Food Authority rice,
hababa ang presyo na ini sa mababakal sa mga stalls dahil direkta ni sa NFA as in dain na nagdidilensya ang National Food Authority digdi. Pero mas mababa pa sigon kay Marcos sagkod 20 pesos ang presyo kang National Food Authority sa mga masunod na taon dahil ini ang kamabutan niya para sa mga Pilipino. Alagad akol pang dapat nagibuhon para makamtan ini kaya loy-luway sana. Sinabi kang presidente na dain ninda kontrolado ang pagitaas kang presyo nin barakalon dahil bako manhali sa ekonomiya ini kundi sa mga pangyari sa iba-ibang lugar na bako kontrolado kan gobyerno kan Pilipinas. Dahil ang digdi, sinabi kang presidente na ang solusyon kan gobyerno iyon tabangan ng mga Filipino sa pagi kan paglansanin kadiwa ng Pasko Project kung saan magkakabakal nin barato asin di kalidad na produkto nin asin ang pagkakaigwanin fuel subsidy para maski puro paano mabawasan ang panggastos kan publiko. Nagtutubod ang grupo kan mga parauma na posible man na maabot kang nasyon ang 20 pesos na presyo kan kada kilo nin bagas. Katakod ini kang naging pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasabay kan paglansar kan kadiwa project sa 14 lugar sa nasyon. Sinabi ni Samahang Industriya ng Agrikultura o Sinag Chairman Rosendo So na posible ining mangyari basta mapalangkaw kan gobyerno ang produksyon nin paroy asin mapababa ang presyo kan abuno asin gasolina. Inot nang sinabi ni Presidente Marcos Jr. na dakol pang kaipuhan nagibuhon pero luway-luway nindang aabuton ang kamautan niyang maibaba ang 20 pesos na presyo kan kada kilo nin bagas. Gigahanap ngunyan kan Philippine National Police si Suspended Bureau of Correction Director General Gerald Bantag, Bucor Senior Superintendent Ricardo Sulweta asin iba pang imbelto sa panggagadaan sa broadcaster na si Percy Lapid sigon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na maski bago pa nagluwas ang subpina kontra sa mga ini may nakatutok ng pwersa nin kapulisan para sindahanapon. Sigon kay Fajardo, nagkoordinar naman sinda sa local police sa Baguio City para maaraman ang kinamumugtakan ni Bantag dahil base sa iyang interviews na nasa Baguio ang dating general. Kasabay kay ni nagapilar ang PNP sa kampo ni Bantag asin Sulweta na magipagtabangan sa mga otoridad para maipadara sa indang subpena asin simbagoninda ini sa lalong madaling panahon. Tinawanin duang opsyon kan sarong dating senador ang suspendidong hepe kan Bureau of Corrections si Bureau of Correction Head Gerald Bantag katakod ini kan nagkakaimbelto ni Bantag sa panggagadaan sa broadcaster na si Percy Lapid. Sigon kay dating senador Franklin Drilon pwedeng magsumiter nin counter affidavit si Bantag na gustong sabihon kay ini sampang kan mga prosecutor o day na ini pagibuhon na pag-araman man kan Martes na ipinadara kan process servers kan state prosecutor sa ultimong address si Bantag ang subpena digdi nakapalaman ang na required na ang alegadong mastermind na magsumiter sa hampang kan Department of Justice building sa Manila sa maabot na Nobyembre 23 at in Disyembre 5 para sa preliminary investigation. Mga tugang inaprobaran po kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms and House Bill 488 o propestong strengthening the political party system na magpapadusa sa mga balingbing sa politika. Isinumiter ini ni dating presidente asin ngunyan House Senior Deputy Speaker asin Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Nakapalaman sa bill ang pagpataw nin padusa sa mga balingbing o mga politiko na paboro balyunin political party na nagpapahiling na wala sindang ideological commitment. Tinaman doon ni Arroyo na turncoutism day dapat na pagpabayaan dahil piglaraot kay ni ang konsepto kan word of honor asin dignidad din sarong tunay na leader. Seraram kambil ang balingbing na mabalyon ng partido sarong taon matapos o bago ang eleksyon automatikong matatangkas sa iyang ginanahan na posisyon sa eleksyon.
pagbabawalan man na magkandidato sa anuman na posisyon sa paabuto na eleksyon, asin dai naman pwedeng maibugtak sa anuman na posisyon sa laog nin 3 taon. Sa propestong lay ni Arroyo, dai man sinda pwedeng magkapotin posisyon sa babalyon na partido, asin kay puan kaining ibalik ang ginastos o itinaw sa iya kan iwinalat na partido kay bahana ang 25% surcharge. Alas 6:31 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang mga bareta makalipas lang kayo. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin? Magical. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. The online and on-site enrollment for both undergraduate and graduate programs will be in January 4 to 14, 2023. Classes start on January 16, 2023. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tay! Unang sahod ko ngayon! Aba, shot muna tayo. Tamang-tama, may 4 kantos ako dito. Sa bawat pag-asenso sa buhay, sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Cheers! Sarap! Ano tay? Tara, dinner tayo. Ako taya. Huh? Buffet ba ka mo? Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia, ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Daming ganapin life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Hi, Dilin Diaz po. Nay, sa sports, maraming matututunan na dala ng anak mo habang buhay. Mapapagod siya sa training. Lalakas ang disiplina niya sa sarili. Hindi siya laging mananalo. Matututo siyang magpursige at pagbutihin pa. Tulong para may energy siyang magpursige, mag-Milo. With proper diet and exercise. May milk, mock barley at energy-releasing nutrients. Milo, may tagumpay ang pursigido. Everyday na pagpupursige, dala yan hanggang paglaki. Mag-Milo with proper diet and exercise. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Dahil po nagtutubod si US President Joe Biden asin ang kalyadong North Atlantic Treaty Organization o NATO. Nagikan mismo sa Russia ang missile na tuminama sa parte kan Poland dahil kinagadanin 2 ka tao. Ginimo ni Biden ang pahayag matapos ang emergency meeting sa nagkaperang world leaders na nagatindir sa Group of 7 Summit sa Indonesia asin mga NATO allies. Inot nang napabareta ng Russian-made missile tuminama sa sarang village haran sa Ukraine border. Sinabi ni Biden na naghali na man ini sa Bali, Indonesia, lunad kan Air Force One, base man sa naresibi niyang preliminary information, posibleng ang missile bako hali sa Russia. Formal lang nagsumiter nin kandidatura para sa pagka-presidente. Sa 2004, si dating US President Donald Trump ini matapos konfirmaron kan Domingo kan long-time advisor ni Trump ang desisyon kan dating presidente na iluluwas ngunya na daw oras sa Pilipinas. Ang aide ni Trump na si Bradley Crate ang nagsumiter kan paperwork sa US Federal Election Commission para sa pagbilog nin komite na binansagan na Donald Trump for President 2024. Dahil sa desisyon na ini, posibleng maging kalaban girare ni Trump sa pwesto si Democratic President Joe Biden. Sa ngunya, nagapadagos pa man girare ang birilanganin boto sa US midterm para sa 2022 midterm elections. Mga tugang, aramon ta daw ang kabugtakan kang panahon, may nabilog po na gari low pressure area diyan sa may partikan palaog sa Philippine Area of Responsibility harani po sa may Mindanao. Kay ba si Michael Francisco kan Pag-asa. Good morning.
morning din sa iyo, mga taga-pakinig. Kaninang alas 3 ng madaling araw, yung ating binabantayan na low pressure area, base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa 200 kilometers south-southeast ng General Santos City. Or ito ay nasa layong 990 kilometers timog-timog silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 4.5 degrees north, 126 degrees east. Itong nasabing low pressure area ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone o yung tinatawag nating ITCZ na nakakaapekto sa Mindanao at sa Palawan. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat pagkulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ng Iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa mga seaboards ng Bicol Region. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 31 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Mike Atco, nag-uulat. Mientras tanto, mga tugang, padagos ang laban kontra sa COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dumang kita kay News Manager Mar de la Cruz. Halip po dyan sa News Base Kandi sa GB. Paring Mar, good morning. Okay, mientras tanto, mga tugang, go ahead pare. Good morning, DP. Yep. Sigun sahensya, report man o dahil may mga kababayan pa mangyari kitang padagos pang dapat magtulog ng face mask maski lain. Sinabi pa ang DOH Philippines na delikado pa mangyari sa ng COVID-19 para sa mga kababayan niya na may comorbidities at in mga senior citizens, turingman ang mga kababayan pang may immunocompromised. Ang pagdalo ng face mask ang pahilingin na malasakit at respeto para sa salud. Inkarahan ng kapwa, pagligtas. Alright, thank you Paring Mar. Medyo nag-fade ang signal ni Paring Mar de la Cruz. Kusong sabiyon, mga tugang ng pagsulog databi ng face mask, nagpapahiling nin malasakit at yung respeto para sa salon. Asin karahayan kan kapwa, mas ligtas na nakamask. Ini ang tinawanin doon kan Department of Health Philippines sa tahog kan rekomendasyon na gibuhon na sa ng optional ang pagsulog ng face mask sa satuyang nasyon. Sarap po niya na pagiramdom kan DCGB, Department of Health asin kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang may araw. Business News. Business News. Maski nagitaas ang presyo nin barakalon sa hiling kan mga sarong ekonomista na magastos pa man giraray ang dakol na Pinoy, lalo na ngunyan napapaabot ang Pasko asin bagong taon. Inan sinabi ni Nicolas Mapa, senior economist kan ING Bank. Sinabi niyang dahil sa pag-ipig-apod na reverse spending, garong mapapaduman sana ang mga savings pati na ang mga paabot na benepisyo sa panggastos ngunya na taon, asin ngunya na bagong taon. Abeso kan ibang OFWs sa indang mga pamilya sa Pilipinas na day magpadara sa Christmas rush asin magpasiguro ng kwarta sa maabot na panahon. Mientras na sinabi man kan Bangko Sentral ng Pilipinas na padagos man ang pagdakula kan remittance kan mga overseas Filipino workers OFWs na minabot sa 2.8 billion pesos kan bulanin September. Business News. Business News. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga darakula nyatong bareta. Dili po sa GB News Express ngayong pungaldaw nin Huwebes petsa 17 kan bulan mga tugang na Nobyembre. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Edwin Peralta sa lado lokal, Angel Mustasa asin Francia Maybora. Hearing man, report ninda News Manager Mar de la Cruz.
Nasinurat niyan mga bareta sa Lado Nasyonal, luwas kan Pilipinas, asin iba pa. Sering man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smug, t-shirts, cintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal o maging single. Pwedeng maging konsentidor o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Happy birthday po kay sa sakuyang apo na si Daniela Marie Satokia sa November 19 from Mamala. Okay? O, sandali lang tamay announcement po ang City Health Office sa pagi ni Dr. Fulbert Heliego regarding po ini sa vaccination digdi po sa satuyang syudad. O, di kita magsasawa sa pag-announce kay nita.
Ini ang pangapudan ngunyan kan DOH, ano. Ang ngunyan tabing aldaw, November 17, magkakaigwanin Pinas lakas vaccination, COVID-19 vaccination digdi po sa Legazpi City. Ang mga fixed vaccination sites ta po, iyo ang Legazpi City Convention Center, Airport Road, Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. City Health Office, yan po sa second floor, 7 a.m. to 9 a.m. Sa City Mayor's Office, ground floor lobby, sa City Hall Compound, 8 a.m. to 4 p.m. po ang schedule kan vaccination dyan. Sa mga malls, available po from 9 a.m. to 4 p.m. sa SM, Yasiano, Ayala, Gaisano, as in LCC malls. Sa LCC pala may sales ngunyan eh. Kasapo naghiling-hiling ako sale sa LCC. Good morning sa mga taga LCC. Yan. Kung mapabakuna ka mo diretso, pagkapabakuna, bago magpabakuna, magbakal kay mga baratong baratong mga gamit, mga bado, sapatos diyan po sa LCC, ha? Okay? Tapos mga tugang sa Legazpi City Public Market, igwa po dyan, 9 a.m. to 4 p.m. Tapos po sa Albay Public Market, 9 a.m. to 4 p.m. Duwang saudan yan, pareho igwa. Tapos po sa community vaccination, iga po sa Barangay Humapon ngunyan, Covered Court Children's Month Celebration in partnership po kan Barangay Council kan Humapon, magakaigwa ki medical check-up, dental check-up as in fluoridization, optical check-up, free laboratory tests, free medicines, and e-consulta registration. Yan po yan sa Barangay Humapon. Kaya sa mga taga Humapon tabi, imbitado kamo ngunyan tabing hapon. Siring man, ngunyan aldaw pala, ngunyan aldaw. Siring man iga po ki COVID-19 for children, vaccination yan, 5 to 11 years old as in 12 years old to 17. Ulitin ko lang po ang vaccination dyan, 5 to 11 and 12 to 17 po. Kasabay so first dose, second dose, and then so pwede po na magpa-booster para sa 12 to 17. Okay? Iyon, tabi, ang aktibidad kan City Health Office. Okay? Mga tugang, puntabi sa aga, pet sa 18 sa aga, Ronald, puntabi sa aga hanggang mga tugang sa pet sa 22. Actually, 23 na morning yan. Pero baka kaya na mga tugang na 23 makabalik sa board duties from 9 a.m. onwards. Maski 7:30 to 9. Sa muyang mga pag-iriba kaya digdi, mapasiring sa Seoul, South Korea. Company incentive tour po ini sa samuyang mga retiring employees. Ulog si Derek Edwin. Dahil magkaraman sana po. Dahil magkaraman lang. Incentive tour po ini. Company incentive tour sa mga empleyados kan DCGB. Kaya po kung haloy ka sa DCGB, ini po ang saro sa pirming pigigibo kan sa muyang network, kan sa muyang kumpanya, na ang mga empleyado matawanan po ki-exposure bako lang sa lokal, kundi duman mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Ang latest may bagang travel, ako, si Ma'am Brenda, si Sir Jose Locsin, ang sa muyang chairman of the board, boda si EBP Glenn Barcelo, nagpasiring kami sa Amsterdam. Nagatinder po kaming apat kan International Broadcasting Conference duman. Kan September ito, Ronald, September, di ba? September. Sa Amsterdam. Tapos, after keto, kami na EBP Glenn, sa muya naman as effort, nagpasiring po kami sa sa Rome. Mga exposure tabi sa mga European countries. Ngunyan, mas dakul po ang ma-travel pasiring sa South Korea. Mapasiring po sa South Korea si News Director Edwin Peralta.
Malangani ngunyan ang bag niya ready na budaan sa iya tabing balon. Ready na po yan. Si News Manager Mar de la Cruz, kay Riba, si Pio Fernandez, Ans Galero, si Saipa, baka may nalingawan kita. Yan po si Ibi Piglen, kay Riba, buda po sa indong lingkod. Ako, si Ibi Piglen Barcelon, si Ans Galero, si Jimmy Nasalita pala, si Pading Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, buda si Pio Fernandez at saka Ans Galero. Kasabay mi po sudawang taga OKFM, si Sugar Ray, Sugar Asukar, buda si Toyang. Buda po nagkaperang mga pag-iribang biduman sa Manila, sa sales sa Manila. Malarga po kami dyan na Banggi. Malarga po kami mga tugang dyan na Banggi. Hello? Yes. Garo nakalalamang ka. Latasunta ka na. Ano na pigiri? Gari man na pigiri paro muna naman. Istog parero. Paano kaya? Ako ko kami na IBP ko medyo mapahunod. Kundi, ngayon kita, di man kaya si Ma'am Brenda kay Riba, duman sa Samoyang Tour. Di ngayon kimalid, duman sa Rendong Tour sa Manila, o sa Seoul, South Korea. Kaya ngayon dapat, yaon ka mong duwa giraray. Yan pigil sabi ni Roderick na, nakalamang ka ngayon, amigo. Okay. Punpos, yun na Banggi, malarga po kami through sa paginin bus. Kuan po kami, masakay sa bus. Pasiring po sa Manila. Tagtali, pipa aeroplano ko kami kang kumpanya. Ang problema mi lang, tabaka magpapara maraot ang panahon, kaya nagdesisyon kami mag-bus na lang para sure tabi ang abot duman. Takun ma-aeroplano ka, makancel sa flight, dako lang problema. Diba? Ang flight mi po from Manila to Korea, mga tugang alas 8 ito rin Banggi o alaunaan maaga, something. Dapat gada sabi kan agency mi, tour agency, nasa naiya kami sa agang Banggi, mga alas 7 nin Banggi. Ang flight mi is gari 1 o'clock in the morning and maabot po kami sa Korea, mga tugang, alas 6 an aga, maaga, pit sa 19 yan. 19th of November. Okay? So hanggang po kami duman sa 19 Sabado, 20 Domingo, 21 Lunes, 22 Martes. Mabalik po kami 24 tabi na 22 na early morning. Kaya sabi alas 5 an maaga, yaon na naman kami 23 sa Pilipinas, sa Ninoy Aquino International Airport. Okay. So most probably, gabos po kami, ang iba, kung bako tabi 23 na aga, ako garo kaya ko nang magprogramang 23 na 7:30, saan hapot, tabi Pero sa ibang mga announcers, baka makaprograma ang gabos, makatrabaho 24 na. Pero gari kaya naman pong 23 gabos, kaya naman bumalik sa trabaho. Okay, kaya po sa aga, sa nung unang madadangog ang mga sambuya digding may skeletal forces, binala susog po sa samong napagbitingan, ang masay noon po digdi si Al Armario sa morning hirit, tapos 7:30 to 7 o'clock, ang newscast ni po si Jomar Bien at Secretary ni Longabella. Then 7:30 to 9, saan hapot si Jomar Bien na muna. Tapos 9 to 11, 9 to 10:30, sa Tingog Kamanuaan, si Lowens Barcena po ang sendong madadangog. Tapos 10:30 to 12, sa programang Aramon niya to, ang sendong pong madadangog niyan, si Joshua Bino. Pag alas 12, balik si Joshua, sa alas 12 Bareta, boda si Francia Mayboras. Then pag alas 3, Pinky On, ang makakasabay nindo si Angel Mustasa, boda si Joshua Bino.
Pag alas 4 rin hapon sa Bicol Target, balik po si Lowens Barcena hanggang 5:30 yan para sa Bareta. Okay? So yan po ang scheduling midigdi abang kami yaon po duman sa yaon duman sa ang hapon kanini Ma'am Brenda tabi sa briefing me Research and Recreation Tour. Kaya kung nagtutour kaya kami bako man sa nangaya recreation o kung ano, most of the time kay po ming adalan ang sitwasyon kan pingdo naman ming nasyon para ma-share mi sa Indo ang mga kultura asin iba pang mga informasyon duman na pwedeng mapakinabangan kan mga paranango. Karba ka nangyari sa pagduman mi sa Amsterdam, nag-focus ang discussion duman sa International Broadcasting Conference about climate change. Nailing mi kung paano sa Amsterdam, sa Netherlands, mga tugang nag-adapt kan climate change program susog sa projection kan European Union. Pagabot mi digdi, naggibo kita kan sa Earth Forum, mga tugang sa Albayas, digdi sa digdi po sa Ayala Mall. Sa kunain, mas na-enhance tayo susog po sa naging learnings biduman. Mga tugang sa Amsterdam. Okay? So yan tabi ang effective tomorrow po yan. Next year, paaram kung masain naman na nasyon. Okay? Kaya gusto mi tabing magpasalamat kay Ma'am Brenda Locsin, ang samoya tabing presidente, kay Sir George Bayona, ang samoya tabi na Chairman of the Board and President Emerito, Sir George Bayona. Masilberar kan sa iyang birthday po sa Disyembre, makusugong pa Sir George. Buda tabi ang samoyang Chairman kan Board, tabi Board of Directors, si Sir Jose Locsin Jr. Sa puan samoyang Chairman, as in Vice President for Engineering kang PBN Broadcasting Network. Okay, so siguro sa next year, masunod naman ng mga taon, another batch naman, mapasiring po iyan sa ibang mga lugar. Next batch naman sa next trip para po sa masunod na mga taong kung saan naman pwede. Gari Japan ang pigiiling na next destination, mga tugang kan sa muya pong kumpanya. Okay, by the way, may karibo man palang kaming taga Sorsogon, taga OKFM Sorsogon, na duwa. Tabi, So mawawara kami sa ere, pero ako palan, harap kang pigibong mi duman sa Amsterdam, buda sa Rome, ma-broadcast po ako from South Korea. Taduman pala sa South Korea, Ronald, ang oras duman, kung alas 5 ang hapon digdi, ang aga digdi, alas 6 duman. Kung alas 5 ang aga digdi, alas 6 po ang aga duman. Kaya pwede ako maglamaw-lamaw. Bako araw kami sa Rome, buda duman sa Amsterdam, ng oras, alas 5 ang aga digdi, alas 11 ang banggi duman. Kasi sa Korea daapalan, pag alas 6 ang aga digdi, alas 6 ang aga duman. Kaya medyo okay ang sa tuyang pagmatakay ni duman. Ma-program po ako sa Monday, 21 and 22, haling South Korea. Kaya magdadarangugan manggiraray po kita. Sa burbit-bit ko sa sabuyang gadget na ginamit mi po duman sa pag-broadcast ko sa Amsterdam. Kaya lang, din ako magkagprogramang 7:30 schedule kan mga activities mi duman, baka po apektado naman kan sa muya, susog duman sa pigtaw sa muyang scheduling kan sa muyang agency. Pero for sure, magkakaprograma po kita na 5 to 7 digdays ang morning hirit sa 21 and 22 next week. Ta sa aga po, dahil kita magkakaboard maabot kami sa Manila, alas 5 ang aga, medyo sibot-sibot. 19, nabanggid all night, na direct flight kami, non-stop flight, abot mi sa South Korea po, alas 6 ang aga. Yan. Tapos 20 baga, Domingo, kaya ang sunod ng programa is 21 and 22. Okay? Yan po, mga tugang pero sa alas 3, makakaya pa, buda sa iba pang mga pag-iriba, kaya tabi, mga tugang ang ang oras tabi. Okay? Sabi na rin mag-vlog uli po kami. Tabi, migo, basta kol akong kairibangon yan, basta kol kaming kairibangon yan ng mga aki pa, mas matibay ini sa mga gadget, kaya makaka-deliver kita kan mga situation duman sa Korea. Okay?
Day ka tabi malilate sa programa kung mag-program ka from South Korea. Sure, migo. Ini si kagawad Chito Baldo. Ding late yan, migo. Kung naman ako mag-programa, eksakto yan. Sabi, talaga so nasa. Sabi nga ni Nindo, dapat nga permi ka pala nasa Europa. Natangan niya ako, day ka nga nalilate sa programa. Sigurado ang tabi. Former City Councilor Chito Baldo. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. So magdarangugan po kita kung okay ang sa tuyang gadget nagbit-bit duman o kung di magproblema ang sa tuyang broadcast satellite link na gamiton po sa South Korea. Magdarangugan po kita Lunes, mga tugang, sa programang Morning Hearing. Salamat po kasi nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong